What's good, fam? It's your boy Gels, and I'm back with another video. In this video, we have a compressor from Slate Digital. Let's go. Like I said, family, in this video, we're testing out a compressor from Slate Digital, the FG116. It's 1176 style compressor. Enough of me talking. Let's head over to the computer and check it out. All right, fam. So here we have the Slate Digital FG116. And this is an 1176 style compressor. We're going to use this thing on vocals today. So we'll go ahead. Let me go give you a quick description of the plugin. Of course, here's your VU meter right here. Then we have your input knob here. We have your output knob. We have your attack. 1 being the slowest, 7 being the fastest. Then we have your release. We have your ratios here. You have your 4, 8, 12, 20. We have some noise reduction button here. And then we have your mix knob. Pretty simple, self-explanatory. If you've used an 1176 before, then you've pretty much used this plugin. We're going to see how this plugin sounds. I've heard some great things about this plugin. So we're going to go ahead and put it on a vocal today. Let's go ahead and play the vocal. Botando sa nalga, sé que tú ya me tienes bien bellaca. Te mando de la botella GNC. Baby, tú te pones con mi reggaetón. Sigue rebotando sa nalga, sé que tú ya me tienes bien bellaca. Te mando de la botella GNC. Baby, tú te prendes con mi reggaetón. Yo le dije que yo quiero un perro pesado. No me limites, tú pidas lo que tú quieras. Ese booty. All right, that's the vocal. I know this vocal doesn't really have much compression on it. This vocal was tracked with a U87 into a tube tech with very, very, very light compression on it. So first, we're just going to go through the settings, man. We're going to go through 4, the ratio 4, 8, 12, and 20, just to see the different sounds of each. So like I said, we're going to start with 4. We're going to do some light compression. When we get to 20, we're just going to slam this thing. Let's go. Botando sa nalga, sé que tú ya me tienes bien bellaca. Te mando de la botella GNC. Baby, tú te pones con mi reggaetón. Sigue rebotando sa nalga, sé que tú ya me tienes bien bellaca. Te mando de la botella GNC. Baby, tú te prendes con mi reggaetón. Yo le dije que yo quiero un perro pesado. No me limites, tú pidas lo que tú quieras. Let's go to 8. Ese booty frente de mis ojos en 4K. Solo anda nada con Dios, se la quiero pasar. Tus amigas me contaron que tú eres una friki. Ya, que tú quieres chingar en el hotel con el artista. Que rebotando esa nalga, sé que tú ya me tienes bien bellaca. Check out 12. De la botella GNC. Baby, tú te pones con mi reggaetón. Sigue rebotando esa nalga, sé que tú ya me tienes bien bellaca. Te mando de la botella GNC. Baby, tú te prendes con mi reggaetón. Yo le dije que yo quiero un perro pesado. No me limites, tú pidas lo que tú quieras. Check out 20. Ese booty frente de mis ojos en 4K. Solo anda nada con Dios, se la quiero pasar. Tus amigas me contaron que tú eres una friquitona, ya, que tú quieres chingar en el hotel con el artista, ya. Que rebotando esa nalga, sé que tú ya me tienes bien bellaca. Te mando de la botella GNC. Baby, tú te pones con mi reggaetón. Sigue rebotando esa nalga, sé que tú ya me tienes bien bellaca. Te mando de la botella GNC. So if you notice, I got this compressor completely slammed, and it's not distorting the vocals, man. I like the way this sounds. Like I say, even though I had this completely slammed, it's not really distorting the vocals. You're just getting ease of compression. Mind you, I have the attack on slow and the release on fast. We'll dial that in once we try to dial this vocal in, but it's not bad. Not a bad plugin, man. Not a bad
having this ratio at 20 and fully cranking this input, and it's still not distorting the vocals. I like that characteristic in a lot of my compressors, man, because some compressors, they can completely overdo it. But good job with Slate with that, man. Let's check out some of these presets. Let's see if we have a vocal. Let's check out this vocals preset. As you can see, it has the input about 34, output, attack right in the middle, and then a fast release and a ratio 4. Let's bypass it first, and then we'll go ahead and turn this on. Baby, tú te prendes con mi reggaetón. Yo le dije que yo quiero un perro pesado. No hay límite, tú pidas lo que tú quieras. Let's Ese turn it booty on. frente de mis ojos en 4K. Saliendo nada con Dios, se la quiero pasar. Tus amigas me contaron que tú eres una friquitona, ya. Que tú quieres chingar en el hotel con el artista, ya. Que rebotando esa nalga, sé que tú ya me tienes bien bellaca. Okay, that's not bad for a preset, man. I would kind of start there and just tweak it just a tad bit. So let's try this vocals classic and see what it does. Pretty much left it all the same and just a fast attack and a fast release. This is pretty much my speed, honestly. So let's go ahead and play it bypassed. Te mando de la botella GNC. Baby, tú te pones con mi reggaetón. Sigue rebotando esa nalga. Sé que tú ya me tienes bien Activate. bellaca. Te mando de la botella GNC. Baby, tú te prendes con mi reggaetón. Yo le dije que yo quiero un perro pesado. No hay límite, tú pidas lo que tú quieras. Ese booty frente de mis ojos en 4K. Saliendo nada con Dios, se la quiero pasar. All right, that sounded pretty good too. A little bit too much gain reduction for me, so I would dial the input back. When I'm using a compressor, especially on vocals, I really don't like to go over -3 on the gain reduction, man. I don't like. If I need to do more than that, I'll just pull up another compressor and let that work. I really don't like to let my compressors do too much. So like I said, I like to be around 3 here on the gain reduction meter. So let's go ahead and reset this plugin back to default. Let's go ahead and try to dial this vocal in and get a great sound, man. Let's go. Sé que tú ya me tienes bien bellaca. Te mando de la botella GNC. Baby, tú te pones con mi reggaetón. Sigue rebotando esa nalga. Sé que tú ya me tienes bien bellaca. Te mando de la botella GNC. Baby, tú te prendes con mi reggaetón. Yo le dije que yo quiero un perro pesado. No hay límite, tú pidas lo que tú quieras. Ese booty frente de mis ojos en 4K. Saliendo nada con Dios, se la quiero pasar. Tus amigas me contaron que tú eres una friquitona, ya. Que tú quieres chingar en el hotel con el artista, ya. Que rebotando esa nalga. Sé que tú ya me tienes bien bellaca. Te mando de la botella GNC. Baby, tú te pones con mi reggaetón. Sigue rebotando esa nalga. Sé que tú ya me tienes bien bellaca. Te mando de la botella GNC. Baby, tú te prendes con mi reggaetón. Yo le dije que yo quiero un perro pesado. No hay límite, tú pidas lo que tú quieras. Ese booty frente de mis ojos en 4K. Saliendo nada con Dios, se la quiero pasar. Tus amigas me contaron que tú eres una friquitona, ya. Que tú quieres chingar en el hotel con el artista, ya. Que rebotando esa nalga. Sé que tú ya me tienes bien bellaca. Te mando de la botella GNC. Baby, tú te pones con mi reggaetón. Sigue rebotando esa nalga. Sé que tú ya me tienes bien bellaca. Te mando de la botella GNC. Baby, tú te prendes con mi reggaetón. Yo le dije que yo quiero un perro pesado. No hay límite, tú pidas lo que tú quieras. All right, I think I like what we got right here, man. As you can see, the input is at, where we at? Input is about 25, which is good. Then we have your output here, about -15. Then we have the attack, about medium attack, and we have a super fast release. So let's go ahead and bypass this. We're going to play this without the beat first, and then we'll bring the beat in just so you guys can hear it. This is bypassed. Sé que tú ya me tienes bien bellaca.
Te mando de la botella GNC. Baby, tú te prendes con mi reggaetón. Sigue rebotando esa nalga. Sé que tú ya me tienes bien Activate. bellaca. Te mando de la botella GNC. Baby, tú te prendes con mi reggaetón. Yo le dije que yo quiero un perro pesado. No hay límite, tú pidas lo que tú quieras. Ese booty frente de mis ojos en 4K. Saliendo nada con Dios, se la quiero pasar. Tus amigas me contaron que tú eres una friquitona, ya. Que tú quieres chingar en el hotel con el artista, ya. Que rebotando esa nalga, sé que tú ya me tienes bien bella. All right, that sounds pretty good. Now let's bring this beat in. Let's go ahead and play it without it. Bellaca, te mando de la botella GNC. Baby, tú te pones con mi reggaetón. Sigue rebotando esa nalga, sé que tú ya me tienes Activate. bien bellaca. Te mando de la botella GNC. Baby, tú te prendes con mi reggaetón. Yo le dije que yo quiero un perro pesado. No hay límite, tú pidas lo que Bypass. tú quieras. Ese booty frente de mis ojos en 4K. Saliendo nada con Dios, se la quiero pasar. Tus amigas me contaron que tú eres una friquitona, ya. Activate. Quieres chingar en el hotel con el artista, que rebotando esa nalga, sé que tú ya me tienes bien bellaca. Te mando de la botella. As you can hear, man, with this FG116, man, it just brings these vocals to life, giving us some nice compression on these vocals, man. If you haven't already, make sure you give this a try. Yes, sir. That was the FG116, man. What do you guys think about it? Let's talk about it in the comments below. Me personally, I kind of like it, man. I think it does its job effectively. Hey, like I said, if you like this video, be sure to like, subscribe, and share. Also, check out my website, mixedbygels.com. You can reach out to me for mixing and mastering services. There's a bunch of ebooks and templates on there. Also, be sure to check out the affiliates page, man. You guys can save yourself some money and also help the channel grow, man. And I'll catch you on the next video. It's your boy Gels, baby. I'm gone.